Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Merkredi le 1er Mars. Pour konmans bilten, nou al lo bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Ledikasyon in konfirmen ki napa sanzman avek progranm led pour goute oubyen manze lo Dedicated Fund pour etidyan lekol segonder. Sa i vin apre ki en dokiman pe sirkile lo medya sosyal lo sa size. Omwen 300 etidyan ki dan bann liniversite atraver lemonn pe benefisye avek en logmantasyon 10% dan zot stipend. Pour premye zour ki nouvo por pasaze Praslin in ouver son laport avek piblik, tou in deroul ase byen, malgre serten pti kontrent. Touzour dan nouvel, bann zofisye lenformasyon dan gouvernman in zwenn ozordi dan en konvansyon ki Komisyon Lenformasyon ansanm avek Komisyon Antikoripsyon e O Komisarya Britanik Sesel in organize pour zot. Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni avek Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir i ofisyelman lans premye forum rezyonal dan Losean Endyen, sa i pour bann zenn dan domenn lekonomi ble. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Napa sanzman avek progranm led pour goute oubyen manze lo Dedicated Fund pour etidyan lekol segonder. Minister Ledikasyon in konfirm sa apre ki en dokiman pe sirkile lo medya sosyal. Dan en konferans lapres apremidi, Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Hulantin, i dir ki sa dokiman i fo. Minister Ledikasyon i asir manm piblik ki progranm breakfast e lasistans Dedicated Fund pour etidyan e paran pe kontinyen san ki zot donn bann dokiman ki'n mansyonnen dan sa let ki pe sirkile lo medya sosyal. Napa okenn lenstriksyon ki'n ganny donnen pour aret bann lasistans ki bann zanfan pe resevwar dan lekol. Minister Ledikasyon i kondann okenn bann fo kominikasyon ki ganny fer lo son non e menm lo non lekol pour arive konfiz paran e lamas. Sagrinan ki en tel aksyon in ganny fer, ki kree panik pour bann paran ki zot santi zot en pti pe vilnerab e osi bann zanfan. Donk, lo nou kote, nou pe konfirmen ki sa alegasyon, sa lenformasyon i fo. En pti pe difisil pour nou konn sours, akoz ler keksoz i go viral, nou konnen i annan mazorite dimoun ki kontan sa bann keksoz koumsa e zot pou partaze. Nou lo kote Minister Ledikasyon, nou'n demande, OK, nou'n demande, me selman ou konnen parfwa ou pa pou ganny lenformasyon konkret ouswa lenformasyon, sa dimoun pa pou dir ou lekel ki'n anvoye, me selman sa bann lenformasyon, nou konnen in ganny anvoye dan plizyer WhatsApp group, in ganny anvoye osi dan detrwa email, e dan detrwa, i annan dimoun i dir ou in ganny par email, i annan i dir ou in ganny par Messenger, par WhatsApp, me selman son sours, nou pa konnen lekel ki'n konmans sa. Konmsi pour fabrik en keksoz dan sa lanpler, zot pe garanti pour dir ti napa okenn sours, en parol ki'n sorti pour dir sa ti pe ganny revwar, ki prezan Minister pe zis reazir? Garanti ki napa en konversasyon ki sa bann keksoz pe ganny revize, nou pa'n, lo kote Minister Ledikasyon, in napa sa diskisyon konmkwa nou pe arete donn breakfast. Okontrer, lo konmansman lannen, Minister dan son bann prononsman, apre bann meeting ki nou'n fer avek bann head teachers, nou'n dir ki sa progranm breakfast i pou kontinyen sa lannen. Donk, lo nou kote, i napa. Petet, mwan, mon pa konn dan lespri dimoun ki zistans zot pou ale pour zot fer sa ki zot anvi fer. Me selman pour Réunion, i kapab osi en keksoz ki'n ganny fabrike. Mon pa pou kapab lo sa defans sa dimoun ki'n sirkil sa dokiman, me selman mon pe get en pti pe lentere zanfan. Nou, lo nou kote, nou stick avek nou statement ki sa lenformasyon i fo. Minister Finans in donn plis detay lo logmantasyon 10% dan stipend pour bann etidyan ki pe etidye aletranze e osi bann ki isi Sesel pe gannyen. Dan en konferans lapres kot Liberty House sa apremidi, zofisye sa minister ti eksplike ki 300 etidyan dan 17 pei pe benefisye atraver sa logmantasyon ki'n pran lefe depi Zanvye sa lannen. Sa logmantasyon dan stipend ki Minis pour Finans ti anonse dan son diskour Bidze 2023, i pour bann etidyan ki annan lagreman labours avek Gouvernman Sesel, parey bann ki pe etidye kot Liniversite Sesel e dan lezot pei atraver lemonn. Bann etidyan i ordinerman servi sa larzan pour kouver zot kou akomodasyon, manze, transpor ek lezot depans adisyonnel ki etidyan i fer ler i pe etidye, tel konman internet e materyo edikasyonnel. Kontroler Zeneral dan Departman Finans, Astrid Tamatave, i dir ki gouvernman in fer sa revizyon apre ki'n fer legzersis lo kou lavi ki'n ogmante dan bann pei kot bann etidyan i ete. Nou pou konstate ki apre 2019, from 2020 ziska ozordi, lekonomi global in ganny tape avek diferan sok, prensipalman COVID-19 an 2020, e swivi par lager Larisi avek Ukraine. E sa in annan lenpak lo kou lavi lemonn antye, global, e pri lavi kot bann etidyan pe study in ogmante, i annan etidyan in met konsern ki sa stipend i nepli sifizan pour zot kapab fer tou zot bann depans konman zot bezwen, pour zot kapab kontinyen zot study. Kot nou war kekfwa i annan serten paran petet parler in bezwen donn en serten siplemanter pour etidyan kapab make ends meet. Sa logmantasyon in pran lefe depi Zanvye sa lannen. Analis finansyel dan Departman Finans, Laura Ashong, i dir i pe kouver 300 etidyan ki pe etidye dan 17 pei. Dan sa nouvo revizyon, zot pe ganny en logmantasyon ant pros 400 roupi ziska en pe plis ki 2300 roupi. I annan serten pei ki annan de diferan rate, e sa akoz i annan en distenksyon, i kapab parey Ireland, i annan spesifikman bann etidyan tourizm ki resevwar en stipend en pe pli ba akoz zot lakomodasyon i deza ganny enkli dan zot tuition fee, konpare avek bann lezot etidyan ki pou lo en labours normal dan sa pei. E pour mansyonn en legzanp, kot stipend in increase, parey bann etidyan Liniversite Sesel ki oparavan ti pe resevwar 3685 roupi, avek sa 10% logmantasyon, zot stipend aprezan i 4054 roupi. Sa revizyon dan stipend pe kout Minister Ledikasyon 2.5 milyon roupi dan son bidze. Dernyen fwa ti annan logmantasyon dan stipend ti an 2019, ler tou etidyan ti ganny 10%. Manmzel Véronique Bresson i nouvo sekreter prensipal pour lanplwa. Son lapwentman ki biro Prezidan in anonse apremidi in pran lefe imedyatman. Manmzel Bresson i annan en BSc dan lalwa avek relasyon lanplwa. Ziska resaman, i ti direkter egzekitif dan biro Minister Lanplwa e Zafer Sosyal e in osi deza konseye spesyal minis. I en ansyen sekreter prensipal pour lanplwa ant Mars 2012 e Oktob 2016. In osi klerk Lasanble Nasyonal ant Zen 2009 e Mars 2012. I ranplas Jules Baker ki son kontra in terminen resaman e ki'n kit servis piblik apre 30 an pour al swiv lezot lentere. Premye zour loperasyon Por Ero, Baie Sainte Anne Praslin in pas byen. Tou dimoun ki nou'n koz avek i dir zot byen kontan pour annan en zoli por. Zofisye Lotorite Por ti la pour fer sir ki tou keksoz pe pas an ord malgre serten pti kontrent. Latmosfer pour bann dimoun ki'n vin Praslin par bato ozordi ti vreman diferan ki labitid. Por Ero i bokou pli gran e annan plis lord konpare avek vye por Baie Sainte Anne Praslin. Bann zofisye Lotorite Por ti la depi granmaten pour fer sir ki dimoun i konpran kote pour pase pour monte e debarke lo bato. E osi i annan serten disiplin ki nou anvi mete depi son devlopman, nou'n toultan anvi anmenn sa disiplin kot car park i annan son fason an ord, bis son fason an ord, akoz oparavan, vye fasilite, tou keksoz ti ansanm. E i ti en pe en mess. E isi la, tou keksoz in pli byen annan planifikasyon. Nou'n ganny sans zwenn Kat Koko, Kat Roz pour ekout zot bann pwennvi. E i annan de trwa pti kritik ki fodre nou adrese, e i bann kritik reel ki nou ti konnen pe vini. Lazans Kat Roz ek Kat Koko i dir ki zot satisfe avek lafason ki tou ti pe deroule. Reprezantan Cat Cocos, Magdalena Cecile, i dir i byen annan bann lansenny pour dimoun konnen kote zot devret ale. Nou pa oule sa melanz, konmsi tonm lo kanmarad, zot pa konnen kot zot pou ale, oubyen pran cue kanmarad. So, sa maten met bann lansenny pour diriz zot. Bomaten nou ti la, nou'n kapab diriz tou dimoun kote zot pou ale, konmsi ki cue zot pou pran. Me ozordi, apre sa legzersis ki nou vwar, nou pou asiz ansanm avek por pour met prezan byen nou bann demarkasyon, menm pour kargo osi. Ki mannyer pou sorti, ki mannyer pou antre, selman loperasyon li menm, i pe mars byen, i antre, i flow byen. Eilish Jean, ki akey bann kliyan 7 Degrees South lo por, i eksplike ki mannyer sa landrwa i benefisye son lazans. Normalman, zour vye lasose ti ankor la, nou ti bezwen ganny problenm avek nou kliyan desann ek bagaz ziska anba, kot bann transfer. Be la prezan i fasil pour nou, nou kliyan konman i debarke lo Cat Cocos, zot pran zot transfer la menm la devan. Mon war i benefisye, driver taxi, DMC, konmsi nou tou, an zeneral. Menm si tou dimoun ti satisfe, i ti kantmenm annan serten konplent. Vreman fyer pour dir nou'n ganny en nouvo por, apre sitan lontan espere. Parking, ler mon pe gete premyerman, mon war li, i deza en pe pti. Selman anfen, se sanmenm sa ki nou annan, nou bezwen kontant avek. Me selman, parey mon dir ou, i kanmenm ti ava corral field la. Me selman i ti'n ganny demarke, byen met lakord, byen transpor sa konnen kot pou park, akoz la premye zour, i en chaos, akoz transpor pa pe kapab fer sa letour, sa circular, pour sirkile, i annan en sel landrwa sorti, transpor kot pa fodre park, in park, in bloke. I vre nou pa ankor met koltar and all, me selman akoz i annan devlopman ki pe vin ganny fer laba, nou pa kapab al, pour lemoman, al fer depans ki apre pou al reganny fouye. So, selman nou pe al fer sir nou met en sistenm makadanm pour lemoman. Zofisye Lotorite Por i dir zot in ganny en leksperyans ase konplet lo ki mannyer keksoz lo por pou kapab ete dan lavenir, avek bann diferan servis ki ti annan pandan lazournen. Sa ti enkli diferan groser bato. Ti annan bann navet ki ti pe depoz bann dimoun Praslin sorti lo bato krwazyer. E kot i devret annan amelyorasyon, Lotorite Por i dir zot pou fer. Parmi bann lezot fasilite ki annan lo por, i annan en kwen kot seksyon larive pour bann lazans loto lwe e en landrwa pour sanz larzan. E lo lot kote, i annan de landrwa pour aste manze. Enn parmi ti kot Vye Por. Latmosfer in sanze, ou konpran. Lontan nou ti anler laba, nou pa ti ganny bokou dimoun, la nou war en pe dimoun. Nou byen kontan bomaten, nou bout travay en pe. Zot pe fer okenn keksoz nouvo? Yes, nou pe entrodwir parey ou war la, chips, bann keksoz parey nou pa ti pe fer chicken and chips, nou pe fer enn de bann nouvo prodwi lo kote snack, breakfast, fasilite menm i en pe pli bon. Tou dimoun ki nou'n koz avek, i dir zot vreman kontan nouvo Por Hero, me pa tou ki ti la pour pran bato. Mon travay ek li, i tousel kot lakour, in tann nonm nouvo lasose, in war lo televizyon, me i ti anvi war li vre. Prezan, letan nou pou al Grand Anse, mon dir li annou pase, mon anmenn li war nouvo lasose. I byen koumsa, laba anler laba i tipti. Pa ganny ni landrwa pour asize. Ou bezwen debout, be la i zoli. Selman akoz soley, monser. Soley i annan, i sof ou. Akoz mon pa byen kapab marse. Toulezour mon ti a vin fer en vizit la. Mon ti voudre prefer gouvernman bann, zis mon asize koumsa menm. Me mon ti a kontan fer mon louvraz lontan, tres mon lapay, aste leker koudmer, mon fann, mon tenn, be napa, me pa'n bann, pa bann. We arrived in the old terminal, which is quite old, and then we're leaving today for La Digue. This is really beautiful. It's really lovely. And we come from Italy. Bye. Bye. Hello. Bye. Thank you. Thank you. Bann defi, fason fer e lalwa in parmi bann diskisyon dan konvansyon bann zofisye lenformasyon dan bann diferan lenstitisyon lye avek gouvernman. Se Komisyon Lenformasyon ansanm avek Komisyon Antikoripsyon e O Komisarya Britanik pour Sesel ki'n organiz sa konvansyon. Bann mank dan lenformasyon e osi difikilte pour ganny akse avek lenformasyon in okour bann lannen, sirtou bann dernyen lannen, en size ki'n preokip bokou dimoun. Bann endividi de no zour i annan plis laswaf pour lenformasyon e lenstans ki pa ganny akse avek i kree kek lenkonvenyans. Lalwa akse avek lenformasyon ti vin an fors an 2018 e son lannen answit, Komisyon Lenformasyon ti vin an plas. Me parey bokou lezot keksoz, COVID-19 in met en gran retar dan travay sa komisyon. vizavi travay ki nou anvi fer avek bann zofisye lenformasyon dan bann minister, departman e lazans gouvernman. La boner 2023, in alor en priyorite pour sa komisyon anmenn en gran mazorite bann zofisye lenformasyon ansanm. Avan COVID, nou ti annan en very big workshop ki nou ti fer an 2019. E apre COVID ki'n vini, nou'n bezwen fer li dan bann pti pti group. E sa lannen nou'n war li vreman enportan pour nou anmenn tou bann information officer e pour montre zot sipor e osi update zot en pti pe bann keksoz ki'n pase e osi bann keksoz ki pe vini. At the end of the day, ki nou anvi se ler bann information officer i go back kot zot lorganizasyon, zot konnen zot annan en network system, ki annan zot koleg ki available at any time ki zot bezwen sipor, e nou menm nou kot Information Commission, nou la pour donn zot sipor, e zot pli pare pour zot kapab al fer sir ki akse ek lenformasyon pe ganny donnen avek piblik. Komisyon Anti-Koripsyon in osi partisip dan sa konvansyon avek bi kontinyen edik sa bann zofisye lo bann bon valer. Nou annan de trwa partner dan sekter piblik e pour Komisyon Lenformasyon i enportan akoz zot annan 128 sa bann zofisye ki ansarz donn lenformasyon. E sa bann lenformasyon i baze lo latransparans, lo bonn gouvernans. E pour nou, i sa ki sa lenstitisyon i fer. Nou lenstitisyon i fer parey, me dan diferan fason. Alors pour nou, i natirel pour nou kapab annan sa kolaborasyon avek zot, akoz tou sa bann lezot zofisye, zot vwar ki sa ki neseser pour nou elimin koripsyon dan pei. Alors sa i kle e en partner, konmsi en partner ki enportan pour nou. I annan 128 zofisye lenformasyon dan bann antite gouvernman e i tre enportan ki bann lenformasyon neseser i byen ganny donnen. O Komisarya Britanik pour Sesel i en partner kle ki'n siport sa konvansyon. Mon krwar nou annan sa loportinite pour donn nou sipor avek en initiative ki baze lo bann valer ki nou partaze, valer transparency, accountability, konnen tou bann keksoz ki primordyal pour en demokrasi. Lo apremidi, sa bann zofisye lenformasyon in ganny sans pour partaz bann meyer fason fer e osi bann defi ki zot fer fas avek. Lorganizasyon Enternasyonal Lafankofoni ansanm avek gouvernman Sesel in organiz premye forum rezyonal dan Losean Endyen pour bann zenn antreprener, osi byen ki bann ki aspire pour vin antreprener dan domenn lekonomi ble. Sa levennman ti ofisyelman lanse kot Sant Konferans Enternasyonal ICCS sa semenn. Sa forum i avek bi ranforsi kapasite zenn e donn lankadreman ki zot bezwen pour realiz zot proze e osi donn zot kontribisyon lo devlopman lekonomi e lasosyete. Sa i bann lide e prodwi ki bann zenn rezyonal dan Losean Endyen tel ki Moris, Komor, La Réunion e Madagaskar in demontre ICCS. Lobzektif sa tel linisyativ se pour anmenn bann zenn antreprener osi zenn avek nouvo lide proze pour montre sa ki zot annan pour fer dan domenn lekonomi ble. Sa bann zenn i aze 18 a 30 an. Yusra Attoumani i sorti Komor, i koz lo son prodwi. Je fais du recyclage des déchets. Je transforme les vieux sacs. Les vieux sacs, je les customise avec des tissus. Je fais aussi pour les porte-monnaies. Je répare les chaussures en les customisant aussi. Je transforme aussi les cartons, les plastiques en faisant des bijoux comme ça. Ça, c'est un bracelet fait à partir d'une boîte de Pringles, chips Pringles, voilà. Et les boucles d'oreilles aussi, c'est fait à partir des cartons. Et j'ai customisé avec les tissus, voilà. À l'idée de projet, j'ai pas encore monté mon entreprise, donc j'envisage monter mon entreprise, avoir la visibilité et aussi sensibiliser les, bon, surtout chez moi aux Comores, les sensibiliser que les déchets, c'est pas jeter n'importe où. On peut transformer les déchets et les réutiliser encore. Aïla Ducasse, son proze i osi baze lo resiklaz, me selman dan en lot sans. Nou'n servi bann keksoz resikle ki nou'n anmase lo lans e dan lanmer. Nou'n kree bann dekorasyon pour parti, lakaz, bann diferan event. Parey ou war, sa i enn nou lesey ki nou'n konmanse. Apre, i en pti pe difisil finansyerman pour nou kontinyen, selman nou pe eseye dan nou menm. Parey ou war lo nou latab, nou annan nou bwe, nou lakord ki nou'n anmase, nou'n penn li, nou'n aranz li. La ou war en pwason ki nou'n fer, i annan bwe, bann savat e lakord ladan. Nou nide par deryer i ti pour redwir bann salte dan losean at least by 0.5%. Konmsi akoz i annan tro bokou salte dan losean. Frances Benstrong li i met plis lanfaz lo ledikasyon. Parey sa mon kapab fer pour bann manrmay lakres, or even primary, so la bann parrotfish, mon annan an Kreol, Angle, Franse, akoz nou Sesel nou koz tou le trwa langaz. E sa i pour plis bann resours lokal. Mon war i annan en mankman pour bann resours lokal e dan losean i annan bokou, bokou pouvwar, i annan zoli kouler osi. E avek sa, apre bann zenn in fini penn, zot kapab war en pti gin sa ki nou annan dan losean. Apre la sa, mon pou definitely donn credit, mon ganny led avek SEAD, ki zot in kapab ed mwan avek sa pti proze pour fer li en realite. I annan en ta keksoz ki nou bezwen konnen, i pa zis akoz nou al dan lekonomi ble apre as a job, that's when we learn about these things. It's our responsibility to know. Nou pa esper touris vini pour vwar, nou osi nou bezwen konnen ki nou annan dan nou losean. Se Lorganizasyon Enternasyonal Frankofoni, l'OIF, avek Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ki ti ofisyelman lans sa forum. Zot ekspekte fer bann diferan aktivite ziska le 3 Mars. Sa pou enkli bann diferan formasyon ki sa 104 zenn an total ki sorti dan bann pei rezyonal Losean Endyen, enkli Sesel, pou partisipe. Sef analis pour polisi kot Departman Lazenes e Spor, Birgitta Jeanne-Vauve, i dir ki pandan sa semenn, sa group zenn pou aprann en pe plis lo bann diferan loportinite ki annan dan sekter lekonomi ble. Annan bann proze tre enteresan, petet pour sa zenn osi tou ki pa ankor konnen ki ou ti a kontan fer dan lekonomi ble. Sa bann stand deor la i pou donn ou en lide lo ki ou kapab fer. I osi enteresan pour vwar ki en lot pei pe fer dan lekonomi ble, petet ou a ganny osi en lide. Osi pour sa zenn ki petet li in deza fini konmans annan son biznes dan lekonomi ble, i osi sans pour li kapab vin rod en partner avek en lot zenn dan Losean Endyen ki ava ed li dan son biznes. Formater i sorti diferan landrwa dan larezyon, par egzanp, dabor parey mon'n dir, e nou osi annan ki sorti Lafrans. Bann dimoun ki dan biznes lekonomi ble Sesel, bann biznesmenn, zot osi zot pe ede avek formasyon. Osi, pandan sa semenn la, i osi annan dyalog ki nou pou fer avek bann zenn. Petet pour ekout zot, parfwa nou krwar nou konn tou sa ki nou bezwen montre zot, se zot ki pou dir nou osi tou ki zot oule nou fer pour zot dan lekonomi ble. Se l'OIF ki pe fund sa forum, Sesel nou pe host. Bann lorganizasyon final lo ki bann zenn pou gannyen, sa nou pa konnen. Me nou konnen ki wi, pou annan 10 pri, 10 zenn pou sorti ganyan dan sa forum. Manm piblik ki annan lentere dan sa bann prodwi, servis oubyen proze, in pas ICCS ozordi, 1 er edmi a 6 er pour zot vwar pour zot menm. Sesel e Sri Lanka in eksprim zot swe pour konsolid bann relasyon diplomatik ki egziste ant zot depi 1988 e osi swe pour ranforsi e agrandi sa bann korperasyon. Sa ti deklarasyon O Komiser Sri Lanka pour Sesel, Shrimal Wickremesinghe, e Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Adegon, pandan en resepsyon kot lotel Savoy yer swar pour komemor 75yenm laniverser lendepandans sa pei. Sa laniverser ti aktyelman selebre le 4 Fevriye. E nou a rapel ki aktyelman Sri Lanka pe travers en moman en pe enstab. An plis ki seremoni ofisyel, ti osi annan en performans kiltirel par de santez Seselwa renonmen, Telcy e Sandra, e osi Jakim. Anbasader Wickremesinghe ti'n osi rezerv en sirpriz pour lasware avek en performans ladans sega. Parmi bann envite ti plizyer minis e manm kor diplomatik. Presently, there are over 2,000 Sri Lankan workers employed in various sectors, contributing to Seychelles' economy, and I'm confident it will continue to grow. Ladies and gentlemen, the two governments have always expressed desire to continue to work very closely. The two island states share experience, people-to-people relationship based on shared cultural, diplomatic, commercial aspiration, which are beyond politics. Cooperation has developed numerous fields, and as trade and investment, air link, health, fisheries, maritime security, defense, education, tourism, energy, legal affairs, and will continue to consolidate in the years to come. I am also plan to focus more on infrastructure development, value-added service that will be mutual benefit, especially in the sectors of maritime, agriculture, security, energy and sport, with expertise that targeting the specific industries. I'm presently working closely with the commercial sectors here and Sri Lanka during this 18 months. I have met with many government and business officials here, which have given me a good insight into the potential area of cooperation. I look forward to further strengthening an already close and warm relation between the two countries during my tenure. I would like at the outset to convey the warm message of congratulations from President Wavel Ramkalawan, the government and the people of Seychelles, to His Excellency President Ranil Wickremesinghe, the government and the people of Sri Lanka, and to you, High Commissioner, and the Sri Lankan community in Seychelles. We wish Sri Lanka continued peace, prosperity, and success in her march towards further progress. Sri Lanka has a rich history and culture, with many memorable events shaping its heritage as a proud nation. Last year, Sri Lanka faced an unprecedented political and economic crisis in its recent history. It was a severe test for Sri Lanka's democracy and unity. But through their resilience, courage, and determination, Sri Lankans faced the crisis and surmounted the challenges. They showed themselves equal to the task of overcoming adversity and preserving the nation's unity and democratic institutions. Sri Lanka is now in the process of rebuilding, of consolidating its gains of political, social, and economic reforms. The country is now making steady progress, but many challenges still remain. Bonn kontinyasyon e bonswar.